Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zawˬ gaˇ zawˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˆ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ piˇ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ laˇ, k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Galatians 5:22 k'oˆ laˇ ve, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Saˍ laꞈ ma nawˬ ve awˬ taˍ gaˇ suh la le. Naˆ k'o gaˇ htaˇ viˉ sheˍ leh saˍ laꞈ ma. Hello. Hi everyone. Teˇ g'aˇ leh chehˇ sha chehˇ laˇ le. Today special day, Thanksgiving Day awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha a bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e te k'o G'uiˬsha nyi ha shaˍ leh chi te leh a shaꞈ g'a te sheˍ yaˇ leh, teˇ nyi pun teˇ nyi family geh liˇ g'a chehˇ, awˬ chawˇ geh liˇ g'a chehˇ, awˬ hk'aw lo ha leh jaˇ leh chi geh nawˬ ha leh kiˬ maˇ cawˬ g'a toˇ. Yes. Hk'e te a chiˇ a viˉ ma ve meh ceh liˇ pun awˬ piˇ shiˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ shiˍ leh bon lawˬ leh g'aˇ yuˬ daꞈ leh teˇ htawˇ nehˬ awˬ maˇ caˇ e. Okay, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. A pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaꞈ shawˉ liˇ ngaˬ hui chi geh te nawˬ ve bon hkawˇ g'a na laˬ ha leh yaꞈ pehˍ a chi hk'e te choˬ bon yehˬ hk'aw la leh nawˬ ve awˬ meh a chiˇ mvuh leh nawˬ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh leh nawˬ ve ha leh bon hkawˇ g'a na tuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law laˬ hk'a shaˍ G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ leh geh chehˇ leh ha shaˍ leh shehˍ kaꞈ ve g'aˇ miˬ hpaw viˇ heˆ ve naˍ paw mehˉ hk'a dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ shuˍ awˬ hpu chehˇ g'a tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo nawˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ na k'awꞈ hteꞈ viˇ. Nawˬ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ ha shaˍ leh shehˍ kaꞈ la ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve nawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi lawˬ leh yaꞈ pehˍ chi te lawˬ shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve maˇ chiˇ mvuh leh lawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Amen, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shiˍ yaˇ hk'e te, hk'e te, yaꞈ pehˍ a ve awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ a leh awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu hk'e te k'o caꞈ suh caˇ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ lo k'ai le, awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ leh hk'aˬ nehˉ k'ai leh chiˇ mvuh pa leh, yaꞈ shawˉ liˇ oˇ kaꞈ a meh a liˇ hk'e te k'ai leh chiˇ mvuh pa hk'e te awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'oˆ hk'e te haꞈ k'oˆ chehˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ ceˇ Pawˇluꞈ leh hk'oˆ hk'e te a nyi a k'oˆ maˍ chehˇ shiˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te awˬ lawn piˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ shiˍ leh, a nyi heˆ liˇ suhˉ cehˬ te hpehꞈ shiˍ meh, a nyi ve body, a nyi ve awˬ to hk'e te suhˉ cehˬ chi lehˬ, g'a ve seed chi soil hk'aw g'a kiˬ shiˍ yaˇ. Hk'e te k'oˆ e soil k'oˆ e a ji ha k'oˆ chehˇ shiˍ leh, kiˬ shiˍ awˬ hk'aw lo kiˇ leh hk'aˬ nehˉ oˇ ve hpaw leh nawˬ htehˇ tawˇ gaˇ shiˍ yaˇ leh, a shu liˇ shiˍ chehˇ a g'awˇ miˬ teꞈ caˇ yaw shehˍ hk'e te tawˇ gaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ nehˬ taˉ leh hk'e te awˬ shiˍ nawˬ awˬ ceh nuˬ liˇ hpehˇ la tuˬ chi ve haꞈ tcuh shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te a nyi heˆ chaw liˇ chi ve a shuˍ shiˍ meh. In the spiritual way, in the spiritual way, a nyi chi a shuˍ shiˍ yaˇ k'oˆ te k'oˆ a nyi, a nyi heˆ liˇ Yeˍsuˆ liˇ k'oˆ awˬ ve tawˇ pa ha te jaˇ leh, suhˉ cehˬ chi awˬ lawn k'oˆ e awˬ hk'aw lo hk'e te, suhˉ cehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a nyi awˬ shiˍ g'a nawˬ viˇ lawˬ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ shiˍ yaˇ leh hk'e te, a nyi heˆ hk'oˆ hk'e te awˬ shiˍ nawˬ g'a tuˬ chi hk'oˆ hk'e k'oˆ chehˇ le leh hk'e te, hk'e te awˬ shiˍ awˬ nyi chi nawˬ tuˬ awˬ leh hk'e te, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ leh a nyi ve suhˉ cehˬ chi a nyi g'a nawˬ viˇ lawˬ awˬ shiˍ k'oˆ chehˇ hk'e te, hk'e te chi awˬ shiˍ awˬ nyi nawˬ tuˬ awˬ hk'aˬ nyiˇ a cawˬ le leh maˇ maˇ a nyi heˆ oˇ ve Awˬ ha hpu kawˇ shiˍ k'oˆ e chi k'oˆ sheˍ leh, pa hk'e liˇ ngaˬ teˇ chi kehˬ cawˬ bawˬ haw. There's more than nine. Hk'e te mainly nine fruits of the Holy Spirit chi yaˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ shiˍ yaˇ yaꞈ pehˍ hk'e te, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ Genesis hk'aw lo a meh awˬ hkuiˉ peˍ ve liˇ hk'aw lo a, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ leh chaw teˇ hpaˍ lo a, be fruitful and multiply k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ leh, be fruitful and multiply. What does that mean? Leh hk'e te, hk'e te the second one leh a nyi heˆ fruit chi laˇ tuˬ awˬ, we have to be born again. Born again to receive this fruit in us. Hk'e te hk'oˆ hk'e te te g'a tuˬ le leh, how does it applies in our life? Hk'e te chi yanˇ g'awˇ leh sheˍ hk'e te Galatians chi g'awˇ laˬ sheˍ 5 verse 22 awˬ nu lo k'ai heˆ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ leh, the fruit of the Spirit is love ce leh, love awˉ lawˉ tehꞈ shiˍ yaˇ hk'e te ve joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. As you can see, everything is, awˬ ceuˬ maˇ kind, good, faith, gentle leh liˇ k'oˆ a, but why he have to put ness k'oˆ ve leh at the end? Hk'e te k'o, it have to be full and complete to bear this fruit. Chi awˬ shiˍ nawˇ g'a tuˬ leh, hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi ve g'a tuˬ awˉ lawˉ piˇ yawˇ a nyi chehˇ loˬ. Miˬguiˬ hkawˇ loꞈ la leh miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ htaiˍ hkawˇ leh awˬ suhˍ awˬ suhˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ liˇ g'a shiˍ, awˬ to liˇ g'a suh sheˍ chi yawˇ a nyi haꞈ jaˇ leh te laˬ shiˍ yaˇ leh teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ jaˇ sheˍ hk'aw lo, He came to the earth to die for our sins and to restore the relationship with our Father. Chi hk'e mehˆ te maˇ g'a shiˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te k'o, if he only died and not restored, hk'e te a nyi fruit, Holy Spirit fruit chi a nyi hkanˍ laˇ maˇ g'a meh. We have to fully understand the full gospel. Hk'e te leh a chi k'oˆ te a htoꞈ desire te cawˇ leh a nyi ve, a nyi awˬ to hk'aw lo leh flesh awˬ hk'aw lo, hk'e te a nyi flesh awˬ hk'aw lo, I mean, do you want to desire the flesh way or the spirit way leh, awˬ ha hpu, daꞈ kehˬ shu ha hpu hpawˇ suh la mehˆ a nyi ve awˬ suhˍ hpawˇ mind, soul, body chi awˬ hkawnˍ hpawˇ lo la k'oˆ ve hkaoˍ hpawˇ liˇ nawˬ liˇ yuˬ g'a shiˍ meh. Nawˬ liˇ yuˬ g'a shiˍ meh, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, hk'e te k'o G'uiˬsha yawˇ chi nawˬ haꞈ will pehˬ laˬ shiˍ, the will to choose. And a nyi ve path, the will to choose. Hk'e te chaw, let's go step by step. A ce a ve fruit chi haꞈ ngawˬ gaˇ sheˍ leh hk'e te, awˉ lawˉ piˇ a chi k'oˆ te leh leh, a chi k'oˆ te leh the fruit, awˉ lawˉ ve te love hk'e te k'o, haꞈ sheˍ leh haꞈ ve k'oˆ ce, hk'e te love awˉ lawˉ te le k'o, without love you cannot get other fruits. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te laˬ haˉ sheˍ a nyi hk'aw g'a cawˬ ve shiˍ yaˇ. And that comes through the Holy Spirit. Daꞈ kehˬ shu ha hpu awˬ hk'aw lo leh, hk'e te daꞈ kehˬ shu ha hpu k'oˆ laˇ sheˍ, above all, love each other deeply because love covers multitude of sins. Leh hk'e k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ te laˬ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˬ sheˍ chi awˬ hk'aw lo haꞈ heˆ hawˉ chehˇ sheˍ meh le. Everything that God did is under love. Chi awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ yaˇ hk'e te, haꞈ sheˍ k'oˆ ve chi ve Liꞈ hpu awˬ taw hk'aw lo laiˉ kaˆ cawˬ chehˇ sheˍ yaˇ, throughout the whole Bible, New Testament hk'aw lo the main reason a nyi haꞈ k'oˆ maˍ laˬ sheˍ leh, God's main attributes. Hk'e hk'e te yawˇ ve daꞈ kehˬ shu ha hpu ve characters chi teˇ hpaˍ leh k'oˆ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te k'o, a nyi haꞈ awˉ lawˉ piˇ haꞈ sheˍ chi nyi ma g'a cawˬ lo k'oˆ sheˍ leh, hk'e te k'o a nyi maˇ haꞈ haꞈ, you can't do anything for anyone. A nyi haꞈ sheˍ chi shiˍ g'a sheˍ hk'e te k'o a nyi chaw yaˇ nyi a behˬ biˇ nehˬ pawˍ taˉ la a yaꞈ paˍ nyi haꞈ sheˍ sheˍ hk'e te a nyi liˇ a nyi yaˇ pawˍ lo a nyi yaˇ haꞈ sheˍ sheˍ hk'e te, chi ve teˇ awˉ lawˉ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˉ lawˉ te laˬ sheˍ yaˇ leh hk'e liˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve haꞈ sheˍ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ lo leh, I love pizza, I love teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ ve, but it's not the same love as agape love, which is unconditional love. G'uiˬsha yawˇ a nyi a venˇbaˆ cawˇ jaˇ liˇ nawˬ venˇbaˆ yaˇ lawˬ nyi hehˉ chehˇ lo laˇ ngaˬ nyi hehˉ te leh maˇ daꞈ hpehꞈ lawˬ k'oˆ chi te maˇ k'oˆ leh yawˇ dawˇ chi leh a nyi haꞈ haꞈ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hkawˇ lo laˇ leh chi te leh a nyi pu htaiˍ hkawˇ laˬ sheˍ yaˇ leh hk'e te, and yawˇ k'oˆ ve, you should love your neighbor as yourself, love one another te, because that's fulfilling the law of love. Hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ g'a na yuˬ sheˍ meh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve, everything in the Bible is a command. Command k'oˆ ve leh, like, maˇ te maˇ taˍ awˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, it's a command you have to obey, listen, obey. Hk'e te the second one, joy leh, I try to go fast because we could not spend a lot of time here. Joy k'oˆ sheˍ leh, joy k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te chi joy understand te tuˬ a nyi hehˉ, a nyi viˉ awˬ to hk'aw shehˉ ce co e chi a dawˇ maˇ le sheˍ leh, a nyi viˉ awˬ to hk'aw shehˉ ce co e a htoˇ le, the body, the soul, and the spirit k'oˆ ve cawˬ sheˍ yaˇ meh leh, awˬ ve awˬ to leh, a nyi viˉ co ha ve leh, awˬ ve awˬ ha k'oˆ ve liˇ cawˬ meh sheˍ leh, hk'e te awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ chi ve three different types awˬ hk'aw lo g'a shiˍ sheˍ yaˇ joy k'oˆ ve chi, A nyi heˆ awˬ to awˬ hk'aw lo joy chi lust ve pleasure k'oˆ sheˍ yaˇ leh, a shu neˇ te jaw leh, pleasure of the body, the flesh. Hk'e te oˇ ve a nyi ve soul hk'aw oˇ ve co ha hk'aw laˇ shiˍ chi happiness cawˬ g'a sheˍ a nyi awˬ tcuhˉ yaˇ ha leh tuˬ hk'e te, hk'e te joy k'oˆ ve chi teˇ hk'aˬ laˇ sheˍ, it's through the Spirit leh a nyi ve awˬ to hk'aw Spirit k'oˆ ve chi, with the connection to the Holy Spirit chi ve joy k'oˆ sheˍ cawˬ yaˇ ma nyi chi joy k'oˆ ve ha leh piˇ jaˇ sheˍ chi hk'aˬ htaˇ le leh, hk'e te a nyi heˆ g'a shiˍ ve chi sehˉ chi awˬ hk'aw lo, are you in the pleasure or in the happiness or do you want to be in the joy k'oˆ ve chi a nyi heˆ g'a ha yuˬ sheˍ yaˇ, g'a liˇ yuˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te k'o, tawˇ pa haˉ te maˍ la leh teˇ g'aˇ ve example ve hawˬ hk'aˇ vaˬ ve, a ceh chaw ha daˇ e te mehˆ hk'oˆ hk'e liˇ leh oˇ ve, yawˇ lu awˬ daꞈ ma te heˆ cawˇ sheˍ yaˇ, awˬ daꞈ ma te cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yaˇ miˇ ha liˇ awˬ daꞈ ma te heˆ teˇ g'aˇ g'a leh lu hk'aw geh leh hk'e te, lu liˇ tiˉ ve ca giˇ ve, weather liˇ daꞈ jaˇ sunny, ngaˬ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ g'a ku ve, hk'e te yawˇ paˍ hpiˇ hk'aw credit card liˇ hpu liˇ hk'a pehꞈ cawˇ ve leh, so what is this? A joy in the flesh or the soul or the spirit leh chi hk'e te k'o, okay, so he's happy hk'e te k'o, let's change, yawˇ ve change te leh yawˇ ve scene, yawˇ ve lu shaˉ ve yoˬ teˇ pawˆ leh, yawˇ ve girlfriend liˇ chi baˬ leh hpaw ve yoˬ. Caꞈ k'oˆ hk'e liˇ mawˇ yiˇ la leh hk'e, awˬ naˉ tuˇ nuˇ hk'e te, hpu liˇ maˇ cawˬ chi hk'e hpehꞈ ve hk'oˆ hk'e hpehꞈ lo le yawˇ. No more joy. Yes, the condition change hk'e te k'o lo, yawˇ ve a chi k'oˆ ve sehˉ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hk'aw geh ve naˍ maˇ shiˍ leh, okay, hk'e te a nyi heˆ ve joy teˇ g'aˇ lo mehˍ permanent te g'a, through the Spirit joy teˇ g'aˇ nyi hk'aw cawˬ ve k'oˆ ceˇ shiˍ yaˇ leh, hk'e te joy unspeakable a nyi, caꞈ k'oˆ maˇ piˇ leh ha leh piˇ jaˇ ve chi caꞈ k'oˆ maˇ piˇ. Hk'e te G'uiˬsha yawˇ liˇ a nyi haꞈ yawˇ yaˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ ve believer yawˇ a yuˬ sheˍ, yawˇ hk'aˇ suhˍ g'a sheˍ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chi joy k'oˆ ve cawˬ ve g'a ceˇ. So we have to ask ourselves, am I under the condition or under the Spirit leh? Hk'e te the third one is the promise is to give us peace. G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ peace k'oˆ ve chi, dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ heˍ yaˇ k'oˆ ve laˇ, ngaˬ hui laˇ k'oˆ ke maˇ maˇ shiˍ meh. Okay, yawˇ a nyi peace pehꞈ lo k'oˆ ve k'o, I give you peace, not like the world gives k'oˆ ve awˬ hk'aw lo leh, because yaꞈ chi k'oˆ te yawˇ ve peace chi liˇ through the Holy Spirit hk'aw leh laˇ gaˇ meh. Everything, the fruits comes through the Holy Spirit. Hk'e te awˬ hk'aw lo a nyi heˆ, this is peace the world give is temporary leh awˬ tcuhˉ yaˇ leh a nyi ha leh dawˇ sha cawˬ ve, a nyi yehˬ awˬ daꞈ maˇ g'a awˬ tcuhˉ yaˇ leh ha leh dawˇ sha zuhꞈ miˬ kaꞈ meh. Hk'e te teˇ pawˆ yehˬ pawˆ g'a kiˬ oˇ hk'e te, you know, you're not in peace anymore, you're in stress. Hk'e te a nyi heˆ ve materialism chi hk'aw geh la, hk'e te shiˍ awˬ hk'aw lo hk'e te maˇ geh ve tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ ve peace ve hk'aˬ htaˇ liˇ leh nawˬ haꞈ g'awˇ sha na gawˇ hk'oˆ hk'e liˇ nawˬ peace of mind cawˬ ceˇ k'oˆ te k'o, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi leh G'uiˬsha ha leh cuˇ leh G'uiˬsha ha leh ve mindset te laˬ shiˍ awˬ hk'aw lo chi peace g'a shiˍ ceˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'e te chi peace k'oˆ ve a nyi heˆ, circumstances awˬ hk'aw lo ca g'a heˆ teˇ ceuˬ mehˍ hawˬ k'oˆ chehˇ k'oˆ te k'o, a nyi baˬ haˍ cawˇ e, G'uiˬsha ha ca k'oˆ ve chi ve chi hk'e te hpawˇ mehˍ k'o yawˇ ve peace, yawˇ ve peace vawˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh teˇ chi hk'e te awˬ hk'aw lo la shiˍ awˬ k'oˆ chehˇ leh, hk'e te regardless of what is happening around us, I know everybody have everything every day, regardless, yawˇ ve peace, it comes above everything, every circumstances, your financial, your health, everything. Yawˇ ve peace chi yawˇ htaˇ lo chehˇ g'a ve k'oˆ chehˇ suh complete wholeness te ve g'a tuˬ leh a nyi ve a shaꞈ teꞈ suh awˬ hk'aw lo. And peace also bring healings and love to other people as well. The fourth one, patience leh patience chi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ g'a cawˬ shiˍ yaˇ, nyiˇ ceuˬ chi cawˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ patience hk'aw tu shiˍ shiˍ ce walking in the Spirit, patience ve fruit chi awˬ hk'aw lo. Hk'e te k'o the first one was steadfastness in during troubles. A nyi heˆ leh, nyi ma liˇ a htoꞈ le steadfast ve dawˇ taˇ dawˇ yaˇ ma te a nyi baˬ haˍ cawˇ heˍ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi heˆ, hk'aˬ htaˇ liˇ calm te leh teˇ g'aˇ shiˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te the second one vawˬ shu a nyi heˆ kuˉ yaˇ te yaˇ liˇ a nyi heˆ maˇ te hk'aw sheˍ leh slow to anger. Chi ve nyiˇ ceuˬ g'a cawˬ g'a la k'oˆ chehˇ shiˍ yaˇ k'oˆ ve peace, I mean, sorry, patience. Chi ve awˬ hk'aw lo a nyi hk'aw cawˬ ve tuˬ leh, so we ask ourselves, am I this way leh, hk'e te k'o, Pawˇluꞈ leh Saˍlaꞈ maˇ liˇ missionary ca te ve hk'aw lo shu miˬ guiˬ yuˬ ke, miˬ guiˬ yehˬ hk'aw liˇ iˉ maˇ maˇ tawˇ haˍ leh, g'a k'oˆ ve a na shu ngaˬ dawˇ shaw vaˇ leh liˇ maˇ k'oˆ paˇ leh liˇ hpu k'o, the only thing they do is let's worship God, praise and worship God k'oˆ ve suh hk'aw lo leh, G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ kehˬ shiˍ awˬ ha hpu gaˬ piˇ shiˍ yaˇ ve maˇ neˇ a hk'aw lo, hk'e te k'o a nyi heˆ che iˉ maˇ chi g'a hpehꞈ chehˇ shiˍ awˬ trials, tribulations awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ shiˍ yaˇ leh persecution. Hk'e te yawˇ k'oˆ shiˍ a nyi heˆ liˇ chi hk'e te tribulation awˬ hk'aw lo geh a law k'oˆ shiˍ awˬ meh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ k'oˆ laˇ shiˍ meh. Persecution awˬ hk'aw lo geh a law chi hk'e geh shiˍ awˬ hk'aw lo have endurance and have patience k'oˆ laˇ shiˍ hk'aw lo, a nyi heˆ liˇ chi hk'e te g'a ha yuˬ leh g'a te shiˍ yaˇ oˬ leh hk'e te Endurance, suffering leads to patience. Remember, endurance leads to patience. I know sometimes we get agitated and stressed out. Look up and wait, but that's not what patience he's talking about. He's talking about the patience that endure te g'a shiˍ awˬ hk'aw lo meh liˇ shu nawˬ a te wrong against you awˬ hk'aw lo liˇ nawˬ ha yuˬ g'a shiˍ leh, chi hpaˇ chi hk'e te liˇ k'oˆ leh nawˬ ha yuˬ g'a shiˍ maˇ te hk'aw leh. The fifth one, a kindness leh kindness chi teˇ a, iˉ chaw yiˍ a ha, ve a htoꞈ nyi ma daꞈ leh ha pehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ tuˬ awˬ forgive each other g'a te g'a shiˍ k'oˆ te k'o, G'uiˬsha liˇ a neh forgive te a shiˍ leh, the true kindness k'oˆ shiˍ leh yawˇ k'oˆ gaˇ shiˍ, the enemy a nyi ha, k'oˆ yaˇ yaw yaˇ te yaˇ liˇ a nyi heˆ with the good attitude, iˉ heˆ reaction te g'a shiˍ a k'oˆ chehˇ shiˍ ma leh. I know it's hard for everyone, but when the Spirit comes, you can do it. I know. Hk'e te there's a number of examples kindness Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ use te shiˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ use te shiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ Sermon on the Mount, yawˇ awˉ lawˬ piˇ ji leh chaw hk'a pehꞈ awˬ hk'aw lo bon maˍ sheˍ leh yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. The Bible says, The Bible says, a nyi heˆ chaw haꞈ g'awˇ liˇ gaˬ ve k'oˆ leh yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ cawˬ. But I think it's also to the rich people too. Yawˇ hui liˇ kindness luˬ jaˇ sheˍ. Especially rich people teˇ a ceh nyi ma maˇ daꞈ meh le. A ceh nyi ma maˇ daꞈ nyi liˇ shiˍ ceh shiˍ a awˬ kaˍ la hpu ca lawˬ meh liˇ, teˇ chi chi neh ca kuˉ ca te, teˇ pehˍ neighbor liˇ nyi ma maˇ daꞈ liˇ cawˬ, but show them kindness leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo. And we don't judge other people as well too. We have to, a nyi heˆ yawˇ hui liˇ maˇ g'a suh jehˇ, a nyi heˆ chaw a liˇ maˇ g'a suh jehˇ k'oˆ gaˇ shiˍ yaˇ. Mercy g'a cawˬ ve shiˍ yaˇ G'uiˬsha liˇ a nyi law taˍ laˬ heˆ hk'a shuˍ leh, teˇ pehˍ oˇ chi hpaˇ chi hk'e te hk'e cawˬ ve, chi hpaˇ chi hk'e cawˬ ve, oˇ chi hpaˇ chi hk'e ce ngaˬ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ k'oˆ ve chi hk'e te taˇ cawˬ ve k'o yawˇ k'oˆ ve, mercy triumphed over judgment. Mercy chi awˬ htaˇ lo chehˇ chehˇ ce leh, ve shu a caˬ suh jehˇ yaˇ hk'e leh. Okay, goodness. I want to go into goodness. Goodness chi awˬ hk'aw lo leh abundant, full of abundant cawˬ ve k'oˆ chehˇ leh, hk'a pehꞈ nu biˇ shiˍ ve k'oˆ chehˇ shiˍ yaˇ yawˇ ve daꞈ jaˇ sheˍ, daꞈ jaˇ sheˍ G'uiˬsha yawˇ leh. Hk'e te k'o, G'uiˬsha yawˇ a nyi ha k'oˆ a laˬ shiˍ leh, yawˇ ve hawˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ laˇ shiˍ yaˇ leh Mark 10 awˬ hk'aw lo laˇ leh k'oˆ shiˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ve good teacher k'oˆ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hk'oˆ hk'e g'a te lawˇ le, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a te tuˬ g'a g'oˇ e k'oˆ leh na shiˍ yaˇ hk'e te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ ne nawˬ ngaˬ ha good k'oˆ sheˍ teˇ g'aˇ leh, daꞈ heˍ maˇ cawˬ haw k'oˆ sheˍ leh, except for God the Father. Hk'e le Yeˍsuˆ yawˇ awˬ shiˍ chehˇ shiˍ yaˇ yawˇ hk'oˆ hk'e te hk'e te k'oˆ chehˇ shiˍ naˍ. Hk'e te yawˇ k'o la nyi liˇ good g'a te shiˍ yaˇ. So the only thing we can do is to become the vessel of God. A nyi ve, G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve tuˬ vessel hpehꞈ chehˇ shiˍ meh a nyi. Don't think that we are living just a nyi ve a shaꞈ te. The Spirit have to live in us, 'cause we are the temple of God. Hk'e te awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha yawˇ a nyi geh maˇ chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, whatever, you know, it doesn't matter how many years you believe in Jesus, if God's Spirit is not in you, then you're not in the salvation. It's connected together. You have to get the Spirit to receive the full salvation. Hk'e te, chi ve goodness awˬ hk'aw lo, tawˇ pa teˇ te gaˇ leh hk'oˆ te k'oˆ e, hawˬ hk'aˇ a teˇ co e ce leh yawˇ atheist leh, G'uiˬsha maˇ yuˬ e chaw ce yawˇ chi teˇ g'aˇ hpaˇ yawˇ. Hk'e te yawˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ e chaw hpehꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a leh yawˇ taˍ haˉ ca te ce neˇ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e te ca te shiˍ awˬ hk'aw lo, Hawˬ hk'aˉ laˬ ve, oˇ ve yaꞈ hteˇ lawˇ cruise laˬ pehˇ awˬ hk'aw lo neˇ ve aꞈ kaˉ htaˇ k'ai teˇ ceuˬ. Hk'e te hawˬ hk'aˉ laˬ teˇ g'aˇ yawˇ nyi g'a leh a ve, hawˬ hk'aˉ laˬ chi teˇ g'aˇ mawˬ duˬ ce lawˇ tawˇ geh awˬ caˇ leh, tawˇ geh awˬ caˇ leh mawˬ duˬ ce share meals together hk'aˬ htaˇ liˇ mawˬ duˬ for couple months, maybe years too. Hk'e te yawˇ na iˉ hpaˇ mawˬ duˬ mawˬ duˬ yawˇ ve chaw e mehˉ hkaꞈ maˇ nawˇ e mehˉ mehˍ leh mehˉ hkaꞈ g'awˬ chehˇ ve, mawˬ duˬ mawˬ duˬ ce caˇ liˇ, caˇ tawˇ geh caˇ hkuˇ te liˇ tawˇ geh te shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi gaˇ leh, yawˇ hk'e kuˇ sheh ce leh, nawˬ ceh leh, nawˬ ceh leh G'uiˬsha cawˇ ve law, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ cawˇ ve law, nawˬ hk'oˆ hk'e te chi htoꞈ ma ceh teˇ g'aˇ e k'oˆ ce leh goodness awˬ hk'aw lo cawˇ ve law ce yawˇ hk'e te. Hk'e te yawˇ k'oˆ e, ngaˬ te shiˍ mehˉ G'uiˬsha te chehˇ shiˍ ngaˬ hk'oˆ k'oˆ leh kuˇ sheh ce leh yawˇ testimony chi k'oˆ a shiˍ awˬ hk'aw lo leh hk'e te, hk'e te chi k'oˆ gaˇ shiˍ mawˬ leh, a nyi heˆ ve, if we are the believer of Christ, a nyi heˆ G'uiˬsha yaˇ k'oˆ e, Liꞈ hpu chi have to be in us. We cannot carry Bible everywhere. The Bible has to live in us, the words of God through the Holy Spirit. You have to be the walking Bible. You can't just carry Bible everywhere. And you know what? Maybe some in the future, they're probably gonna ban Bible or something, so it's better to know everything by your mind now. Hk'e te awˬ hk'aw lo, chi hpaˇ yawˇ yawˇ ve chaw yawˇ geh awˬ chiˇ caˇ leh chi hk'e te na uˉ te daꞈ leh yawˇ Bible chi hk'e te leh hpawnˬ leh Liꞈ hpu awˬ tawˍ liˇ maˇ g'aw maˍ ve, G'uiˬsha awˬ lawn liˇ maˇ k'oˆ maˍ ve baˬ yawˇ chi hk'e te awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ e g'a sheh na ve hpaˇ ve, a shaꞈ teˇ yanˇ g'awˬ leh leh, believer, yawˇ law piˇ atheist k'ai sheˍ kanˉ te neˇ ve lo hk'e te k'ai te yanˇ htaˇ yawˇ believer te leh k'ai ce leh, hallelujah, hallelujah. Chi hk'e te teˇ g'aˇ viˉ k'oˆ chehˇ shiˍ leh, have goodness of God. A nyi ve awˬ tuˬ hk'aw cawˬ ve leh, a nyi ve spirit hk'aw lo hk'e te, seven faithfulness, faithfulness chi liˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ mehˍ. Teˇ ceuˬ awˬ faith hk'e te nyiˇ ceuˬ awˬ faithful, faithfulness k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ. It's like, maꞈ hk'oˆ doˬ leh a nyi poˬ e mehˍ. Maꞈ hk'oˆ doˬ liˇ teˇ g'aˇ leh hk'e te a k'oˍ a mehˍ cawˬ nyiˇ ceuˬ hk'e te chi liˇ chi hk'e te cawˬ g'a sheˍ hk'e te, chi ve faith k'oˆ ve teˇ g'aˇ, faith k'oˆ ve teˇ g'aˇ, we learn to depend on God. G'uiˬsha yawˇ ha ca leh G'uiˬsha yawˇ ha ve hk'aˬ htaˇ liˇ ve a htoꞈ yawˇ ha ca tcuh nawˇ ve laˬ awˬ ca k'oˆ sheˍ leh, hk'e te relationship chi te k'oˆ chehˇ shiˍ k'oˆ te k'o, the other one, faithfulness k'oˆ ve teˇ g'aˇ different meaning. Faithfulness k'oˆ ve teˇ g'aˇ being dependable leh. Remember, faith is depending on God and faithfulness is be dependable. It's two. Hk'e te a nyi nyiˇ ceuˬ ceuˬ g'a cawˬ g'a shiˍ yaˇ k'oˆ te k'o chi nyiˇ maˇ maˇ faith a. A nyi heˆ yuˬ shiˍ awˬ hk'aw lo leh, yuˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ G'uiˬsha ha liˇ g'a ca sheˍ hk'e te, a nyi heˆ G'uiˬsha liˇ a nyi ha depend g'a te g'a ve law mehˍ. G'uiˬsha leh mehˉ shiˍ a nyi ve awˬ chawˇ paˆ awˬ hpawˇ mawˇ miˇ ma liˇ a nyi ha depend g'a te g'a ve law k'oˆ te k'o, a nyi heˆ promise te laˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha liˇ a nyi yuˬ yehˇ maˇ g'a, shu liˇ a nyi yuˬ maˇ g'a chi hk'e te awˬ hk'aw lo, we have to be dependent, even in the small thing. Awˬ nehˬ awˬ hk'aw lo liˇ leh, oˇ bon yehˬ lo laˬ oˬ mehˉ oˇ laˬ chuˬ k'ai liˇ laˬ oˬ ngaˇ ca biˬ liˇ or whatever, be dependable. Hk'e te a nyi heˆ hk'a naˬ liˇ naˬ g'awˇ shiˍ leh, are you dependable? Are you faithful? Do you have faith? K'oˆ chi naˬ g'awˇ cawˇ shiˍ yaˇ. And eight leh, try to go fast. Eight te gentleness, meekness liˇ k'oˆ a shiˍ yaˇ chi, gentleness k'oˆ chi, meekness k'oˆ chi, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ e chaw mehˍ mehˍ. Chi awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ e chaw a k'oˆ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ e chaw te laˬ leh, ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ yaˇ leh gentle te g'a yaˇ k'oˆ jaˇ mehˍ. Okay, gentle te g'a k'oˆ chehˇ yaˇ k'oˆ te k'o, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh te g'a yaˇ. Awˬ ceuˬ ma positions, power, authority awˬ hk'aw lo yawˇ hehnˇ ve strong te chehˇ sheˍ, strong te chehˇ sheˍ hk'e te, yawˇ hehnˇ completely humble te g'a sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hehnˇ shu ve, patience work with love. They work together hk'e te, patience chi love awˬ hk'aw lo kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ha jaˇ ve, nawˬ hk'e liˇ te ve law k'oˆ te chehˇ sheˍ yaˇ leh, a nyi yaˇ awˬ nehˬ ha jaˇ liˇ, we don't spank them, we don't, you know, hk'e te maˇ te leh a nyi ha jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ yawˇ hehnˇ gentle te yaˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha liˇ a nyi a hk'e te gentle te laˬ mehˍ le. Chi hk'e te la kaꞈ k'oˆ lo kaꞈ suh la e, right? 'Cause gentleness has the power and authority in Holy Spirit. Hk'e te, Awˬ yaˇ miˇ htaˇ teˇ g'aˇ co e ce leh ce, Africa lo chaw teˇ g'aˇ co e, neˇ hkuˇ te ce la hk'e te suhˉ taˇ te yuˬ e mehˍ laˇ leh htaˇ mawˇ ve le, chaw yaˇ nehˬ maˇ na cawˬ tuˬ, yawˇ neˇ hkuˇ te hk'e lo suhˉ taˇ yuˬ e ce, suhˉ taˇ yuˬ ce leh, choˬ huˉ laˬ leh, a hu hu yuˬ na laiˬ haˉ ciˇ nu tawˇ oˬ leh meh hk'e te yaˇ hk'e lo, teˇ nyi gaˇ leh saˍ laˍ vaˬ yawˇ hk'e k'oˆ ce, nawˬ oˇ hk'e maˇ te cawˇ mehˍ. Nawˬ oˇ hk'e maˇ te cawˇ mehˍ, suhˉ taˇ yuˬ suh leh a hu hu chaw yaˇ k'oˆ ce, that's not gentle, that's not gentle k'oˆ ce, nawˬ ve power authority hk'aw, nawˬ oˇ hk'e te shuˍ k'oˆ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te taˍ te k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve ce, yawˇ k'oˆ e, hk'oˆ te yawˇ suhˉ taˇ yuˬ e nawˬ dawˇ e, because yawˇ insecure te leh, awˬ ceuˬ ma yawˇ chaw yaˇ g'a jaˇ meh, yawˇ chaw yaˇ oˇ ve maˇ g'a, chaw yaˇ yawˇ g'a jaˇ leh, yawˇ insecure te suhˉ taˇ yuˬ ce laˇ. Right? Yawˇ insecure te suhˉ taˇ yuˬ ce chehˇ chaw yaˇ maˇ na cawˬ tuˬ, hk'e te, a hu hu te liˇ, a yaˇ yaˇ k'oˆ e yawˇ hk'oˆ maˇ na le tehꞈ, yawˇ haˉ ciˬ nuˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ ma e, awˬ ceuˬ ma e yawˇ chaw yaˇ hk'e taw maˇ e, oˇ ve lonely chehˇ chehˇ chaw yaˇ cuˬ chehˇ chehˇ shiˍ te yaˇ hk'e te hk'e lo, that's like the funny story I wanna share hk'e te hk'e lo, a nyi heˆ, haˉ ciˬ nuˇ k'oˆ tuˬ liˇ maˇ loˍ, suhˉ taˇ yuˬ tuˬ liˇ maˇ loˍ k'oˆ ce, a nyi heˆ, gentle te g'a haw k'oˆ hk'e liˇ na yuˬ g'a k'oˆ ce shiˍ yaˇ leh, if we're walking in the power and authority, hk'oˆ hk'e liˇ te g'a shiˍ yaˇ. Okay, last one I wanna share now, self-control, temperance. Self-control chi, awˬ hk'aw lo a nyi ve mind heˍ leh body, soul awˬ hk'aw lo desire cawˬ shaˍ k'oˆ chehˇ sheˍ leh, oˇ ve shiˍ laiˬ shiˍ teˇ ceuˬ hk'e te, a ciˉ k'oˆ ve leh a nyi heˆ, pleasure leh happiness, joy k'oˆ ve chi, which desire nawˬ hk'aˬ ve teˇ heˍ gaˇ leh le k'oˆ leh leh a ciˉ example te piˇ. Hk'e te, a nyi heˆ, Holy Spirit chi awˬ hk'aw lo a nyi geh kanˉ te tuˬ surrender g'a te g'a sheˍ meh leh, surrender hk'e k'oˆ te k'o G'uiˬsha yawˇ kanˉ te sheˍ. A nyi heˆ, oˇ ve aˬ htoꞈ le surrender maˇ te teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve yawˇ te chaweh tuˬ maˇ ce. Even when he can heal you, when you don't surrender, then he can't do it. G'uiˬsha yawˇ liˇ yawˇ ve law cawˬ law. We have to understand yawˇ ve law cawˬ nawˬ, nawˬ yawˇ ve hawˉ maˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a, hk'e yawˇ te lo gaˇ, yawˇ ve law broke te, G'uiˬsha mehˉ hpehꞈ law yawˇ. Hk'e te yawˇ, his righteousness and justice sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve law cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ, yawˇ ha surrender te hteˇ yawˇ a nyi ha chi self control k'oˆ ve chi hpehꞈ sheˍ yaˇ, especially in our body, especially eating and drinking. Eating and drinking awˬ hk'aw lo liˇ self control a te g'a sheˍ k'oˆ te k'o, a nyi a htoꞈ caˇ gaˇ liˇ caˇ law hk'e te a teˇ nyi, oˇ ngaˬ shu taˉ awˬ suhˍ taˉ ve ha naˆ, bon lawˬ hk'a la hk'e ve bon lawˬ hk'a la k'o, but that's come from your body, nawˬ caˇ kiˬ laˬ sheˍ. Over excessive eating te awˬ hk'aw lo, many over excessive drinking, drunkenness te sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a nawˬ neˉ liˇ loꞈ e leh, awˬ nawˬ neˉ liˇ loꞈ e sheˍ a htoꞈ te ca kaˇ caˇ sheˍ ca kaˇ dawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh, maˇ g'a te tuˬ addiction, abuse taˇ te k'oˆ chi sheˍ yaˇ nyi ve body a liˇ. Hk'e te G'uiˬsha nyi geh kanˉ te ve leh, the spirit is always there. A nyi nyi ma hpaw e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ laˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, laˬ tuˬ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e te leh awˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Let me scroll down to share a little bit. A shu k'oˆ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve fruit of the spirit chi teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu kawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo law maˇ cawˬ ce leh, teˇ g'aˇ g'aˇ country kuˉ chehˇ laˬ e kanˉ cawˬ la nyi, oh, thou shalt not love, thou shalt not have joy, thou shalt not have peace k'oˆ chi kuˉ chehˇ laˬ e mawˬ laˇ. No, no, we don't. Because there is no law against what God wants us to have leh. Hk'e te leh a nyi heˆ chi chi ve, a chi k'oˆ ve Awˬ ha hpu kawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo operate teˇ g'aˇ tuˬ a shaꞈ teˇ g'aˇ tuˬ a, through the Holy Spirit leh. The Holy Spirit. Oops, sorry. Hello? Chi ve a nyi teˇ g'aˇ tuˬ a, a nyi taˇ hk'e shu a hpu hk'aˇ suh g'a g'a law k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ hk'e te. A nyi heˆ flesh chi a, hk'aˬ htaˇ liˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh leh g'a g'a sheˍ a. Hk'e te a nyi ve awˬ tuˬ hk'aw cawˬ yaˇ chi k'oˆ te, awˬ ha k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh g'a caˉ daꞈ ve sheˍ yaˇ. Hk'e te a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a nyi te maˇ g'a sheˍ ha taˇ hu te chehˇ ce yawˇ k'oˆ ve leh, nawˬ laˬ Yeˍsuˆ ve miˇ ca hk'oˆ kehˬ, ngaˬ maˇ ca hk'oˆ k'oˆ leh taˇ hu te chehˇ ce. G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ na la ce hk'e te nawˬ chi maˇ te hpehꞈ law k'oˆ chehˇ sheˍ leh. This is how powerful God is. This is how powerful God is. Hk'e te chaw miˇ leh hawˬ Okay, I want to share this because it's important. Character k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ fruits awˬ hk'aw lo la mehˍ. Chi hk'a k'oˆ la teˇ hpaˍ nyi ve character teˇ hpaˍ mehˍ leh, action character teˇ hpaˍ hpehꞈ shiˍ yaˇ hk'e te. A nyi ve, there's other gift in the Holy Spirit too, like healing, faith, k'oˆ ve, speaking tongue k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le cawˇ hawˇ, but those are not permanent gift. Those are temporary on earth. A nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a te yaˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ le, it's gonna cease away. It's gonna cease away, but love will never fail. It's not gonna cease. Hk'e te ha pehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ g'a te lawˬ k'oˆ chi shiˍ yaˇ leh, the beginning of this fruits. Hk'e te wrap up te leh awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ leh leh hkuiˉ te k'oˆ a nyi chi liˇ a yiˇ iˍ jaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ liˇ chi te dawˇ paˍ shiˍ-oˬ, a nyi awˬ suhˍ caˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ caˇ shiˍ chi awˬ shiˍ awˬ nu a te caˇ shiˍ yaˇ leh, everything awˬ shiˍ awˬ nu a te caˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, a nyi ve spiritual kawˇ liˇ awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve yeˬ ve k'oˆ leh chi te awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ shiˍ yaˇ hkuiˉ te k'oˆ. A nyi liˇ suhˉ ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ shiˍ mehˍ. Ngaˬ liˇ ngaˬ suhˉ ceh, nawˬ liˇ nawˬ liˇ nawˬ liˇ suhˉ ceh, teˇ g'aˇ tiˉ ceh hpehꞈ shiˍ yaˇ mehˍ hk'e te. Awˬ hk'aw lo a nyi awˬ shiˍ maˇ nawˬ e te yaˇ htaˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˬ e leh mehˍ shiˍ a nyi hk'aˇ nawˬ a by our flesh, a nyi ve body flesh chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ chi cawˬ gaˇ leh ngaˬ love cawˬ, ngaˬ patient cawˬ k'oˆ ve, a nyi hk'aˇ leh chi hk'e te dawˇ leh te te yaˇ htaˇ, your fruit's gonna rotten, smelly bad, and nobody wanna come by you. Naˉ hk'e ve yawˇ k'oˆ ve Holy Spirit awˬ hk'aw lo te te yaˇ htaˇ, nawˬ awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ nu nawˇ a law ceˇ. Teˇ g'aˇ leh maˇ nawˇ ceˇ, g'a nawˇ e shaw nawˇ, g'a maˇ nawˇ e maˇ nawˇ, 'cause this all only works through love. Hk'e te awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ shiˍ nawˇ e te yaˇ htaˇ, shu nawˬ chi nu la ca tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu nawˇ leh, teˇ g'aˇ leh leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naˍ ve leh. Thank you everyone. God bless you.